Miks need noored tulid õppima just Jänedale? Minu endased koolikaaslased soovitasid mind ja kuna siin on väga head õppimistingimused, siis ma otsustasin siia õppima tulla. Juba varemates klassides mul tuli tahtmine põllumeheks saada. Sellepärast ma tulingi Jänedale õppima, kuna siin on ilus loodus ja head õppimistingimused. Tahtsin saada agronoomiks. Minu isa ja vanaema õppisid siin ja nad soovitasid mul siia tulla. Jäneda sovhoostehnikumis õppimise 3 aasta ja 7 kuu jooksul omandab tulevane agronoom vajalikud erialased teadmised ja oskused ning saab täieliku keskhariduse. Lisaks põhierialale saavad õpilased siit ka traktoristi kutse ja autojuhiloa. Ja konkurentsita on meie Jäneda, ta küllastab meid ilutundega. Ei ole sellist maa, kus päevad mööduvad, nii rõmsas rütmis töö ja lauluga. Meil ilus kalier, tal võrus siniver ja tema ümber kõrge mäesti. Siin laiub põlgeni, kas tilgub noorusi, me unistuseks selge tulevik. Me väitsid vaita pinedun ja kõige sooviks on saitse kaua veel, sest konkurentsita on meie Jäneda, ei teda unustada saa. Kauge kõne ootamine teeb närviliseks. Mäletate ju, minutid venisid päevapikkuseks ja pähe tikkusid kõige mõttetumad paralleelid. Tagatipuks selgus, et number ei vasta ja kõik algab otsast. Tallinnas on sellel lõpp. Täna valib enamik tallinlasi ka kaugabonendid ise. Õnnelike arv kasvab päevast päeva. Kaugvalimise juhised ja linnade koodid on juba mitmel korral ajalehes avaldatud. Kaante vahele jõuab toekas teatmik. Niisiis, tallinlane, vali ise, vali terviseks. Kuld, mis hiilgab. Seda küll, kuid kaupluses juveel on müügil nii üht kui teist. Ehteid, kelli, lauahõbedat. Kindlasti. See on ju fermenta. Fermenta kergendab ja kiirendab pesupesemist. Fermenta sisaldab bioaktiivseid komponente. Ta on vaieldamatult parim vahend higi, piima, vere, kakao ja mitmete teiste valkainetega määrdunud riidesemete leotamiseks. Punane peet toob igapäevastesse roogadesse värvikat vaheldust, olgu ta keedetud või toores.
Punane peet on asendamatu nii salatina kui ka toit. Selle värvimütsikandjaid võib õppepraktikal hiljem aga päris tööl näha mitmes vabariigi toiduainete ning liha- ja piimatööstuse ettevõttes. Piim ja juust ehk meieriamet on põline Õisu tehnikumi õppeala. Nüüd saavad lõpetajad piimatoodete tehnoloogi kutse ja tiitli. Toiduainete tehnoloogid saavad väljaõppe Tartu õlletehases ja konservitehases. Vabariigi moodsaimas kombinaadis Võhmas saavad oma eriala saladused selgeks lihatoodete tehnoloogid. Ja Kalevis muidugi tulevased pagaritoodete tehnoloogid. Siinsed kaugõppijad kuulavad loenguid, annavad arvestusi ja eksameid otse vabrikus. Nüüd on lisandunud veel üks sümpaatne töökoht, limonaaditehase Pepsi-Cola tseh. Niisiis, kell 8 klassi haridust ja piisavalt huvi võivad tulla Õissu õppima piimatoodete või toidunete tehnoloogiat. Teise kursuse vabadele kohtadele võetakse ka keskkooli lõpetanuid. Kel keskharidus võivad hakata kaugõppes omandama piima, pagari või lihatoodete tehnoloogia elukutset. Teid ootavad toredad töökohad kogu vabariigis. Kui pargis on tuhandeid värve ja lehe võib sahiseb tee, me purjekas tuulisel järve pankusse vahusel veel. Nüüd erasid Tartuse salve ja poolsusti koguma taas, mis Õisus kõik õpitud talve, sest kaua veel kasu sa saad.